Hello guys, jotono sari kaham, kha khlai norok jotono kaham tongnai hinkhe chwng kaham no. Tini hinkhe roibar, chwng kisa tabuk bwsa bai bazar thanai, boni juta rok kisa painai, juta hinkhe ri rok hinkhe paiya kho, naigena bazar thangwi tam tam paijak. Hinkhe ready ko chwng buma bwsano thalainai. Mask thubui nakha bo khe, ang bo thubmani khulugui nakha. Lama thangwi thubui sinai, kolomani bo. Yang nahadi. Ko. Hindi. Hinkhe nokha sinai tabuk phadi. Bag nadi mama. Phadi. Khwchwi rok kon hon kholjak ya, mask thubui tongnai hinkhe ba kon hon kholiya. Chwng buma bwsano tini bazar thana, ang bazar thana hinkhe no selerjago. Oro borai bubar tongo mwnamani. Borai bubar bahai mwnamani. Bwthai thaikha da narikra. Wa, bazar o borok bangmani. Osani bazar hwnwi. Koda nailaina. Yango yango mama. Ayo jaga. দেখি না আগে, পছন্দ হইলে না, লাগিয়া লাগিয়া কমু। কার লাগে এটা দেখো। আমার লাগে। সেইটাই তো। O hai na ha. Bel gwnang na na. Bel gwnang. Ha? Bo bisi heel ta. Aswk heel ya. O hai naile mama. Ha? Ha? Kwrak, kwrak ya bole norom sase. Iko norom sase. Heleng. Flat se, heel ya da. Om han kaham ya diba kai mano, kai naila kisa. 20 টাকা ব্রেক। Se sikon no. Desher kadi, thik hai. Sora de. No. Sikon no. কত লাগে? কত না? Omo hai da na na. কত লাগে না? দাঁড়াও। আলতা আছে, ভাই? আলতা একটু দিয়ে লো। রাখো। Rom dino. Tamo ha? আর একটু ছোট্ট দি। এক সেট না? কত এটা? ও আচ্ছা, এটা গ্লিটার না? হ্যাঁ? না, এটা লাগবে না, এটা নয় লাগবে। ওই কিলির নামটা? না। হ্যাঁ? না। ও, লিপস্টিক আছে মানে। ও, আমার এই ক্লিপ ধরে দি। আবার স্কুল কানছে মানে। Muda? Muda? Duita bahani school kansa lagbo. Kuphur sidi hamjaya ta. কেমনে দাদা এটা? 30 টাকা? কম হইতো না? কোনটা বড়টা? না, তো বড় না হইতো। না, দাম লে মনে হয়। দাঁড়ো। Nanda nai ase. Khati sanam. Chini cha. Nini cha. যাবো। আমি কি করতেছি? না, লাগবে না। মাস্কারা লাগবে না। Nang lagaisa. Abo nwng swkang na, kan kan ya. Lipstick hingke ama? Nwng lipstick na nang. এটা কত হইছে? Oh, bui bai khui nai ka, yango. Oro to borok chagya oro phai. Ha? Abo da hospital. O abo tang nong school ni aro porinai tang bumo. Se sijak ya bla. Khara ko. Hingke chwng bazar ni nogo sopaikha, tabuk yakung yak suinai, phailai drop, hingke manwi rok kisa thamjaya ko, nongno kisa phunukgani tam tam paikha bazar thangmani, hingke aboni sai swkang bazar thangma tam paitokha phunuknani swkang, tini ani kaisa subscriber malaimani bagwi belai tongthokha, hingke bo jodi ani video nai tongo hingke bono belai belai hambai, hingke. Bo ano ang bai kok sapaimani bagwi teibo hambai ma yapharo. Tei sini tong hwnkhe oino subscriber rok bo norok bo omo hai bo hai kheno kok sadi bo, bo bai kok samani ang kunu video rok khlai maliya. Tangkhe himtwtwi himtwtwi se bwsio hwnkhe bathakjak rok hwnkhe gari bo emon khe jam tini bazar bai ako bai hwnkhe o sabo bwskang bo joto ri rok paibai o baksa hwnkhe ba aboni bagwi teibo jam. Borok jam jam, gari suru jam, gari bo tamjani aswk kotor kotor phaikha. Hwnkhe teisa belai belai hambai bo jodi o video nai tong hwnkhe. Hwnkhe tabuk tam tam paitokha, tabuk phunukgani kaisa kaisa khe. First tin phunukgani bwsani o juta, wngkha. Pamsu se nai si o juta naithok se kwrwi. A dogan kaisa o nang hapsi o borok kwbangma. Jaga chakya mang a dogano bo haino bebak jaga ni se jaga chakliya hwnkhe omo kaisa nai rwkha. Hwnkhe bwskango tabuk kwchangma jora bo phainai hwnkhe ba omono no naithokjagwi ri rwkha hwnkhe bo bel gwnang heel se hamjakmani abo hwnkhe single obo o jaga simi se kaisa buduk hwnkhe abo yakung rok kisa aswk jora rok wngmano heel hwnkhe abo yakung rok khengsa wngmano hinwi pairwliya abo. Omo naithokjak hwnkhe omono, bobo omono naithokjakha hwnkhe omono rikha hwnkhe tai o clip kaisa rwkha bo school rogo kanwi thangdi boni dolo hwnkhe omo naithokjagwi omo kaisa hwnkhe ani kajol kaisa. Hwnkhe eko pujani makeup kaisa, hwnkhe omo kaisa alta kaisa, hwnkhe ani o jaga churi kwchak bai kuphur o plastic ni nakha ani sakani tole tongo oboni ek jora hwnkhe o plastic ni hwnkhe nok rogo gana no hwnkhe dotin baio kisa manwi kwrak rok nangkha hwnkhe no baio. Hwnkhe eko nail polish kaisa tongo, nail polish tei tongo, ang o golden naithokjak kha, hwnkhe obono tubuphaikha. Tei tamo tong mama chini? Eko obo kaisa. Sen kaisa. Tei tamo tong? Ha? Lipstick kaisa. Hingke o jaga khe amlai chajaknai hingke amlai, boni khe iko chip bwsai tongo, omo amlai. Hingke tei kaisa hingke omo tini bazar o thangwi nukha, tamo khe omo mami hangar no hingke paitho phaikha, omo prai no dalukjak se wngano oro kuphur mang se nugo ang to. Kobor da hwnai na tam hwnai omo. Aswk tini bazar hor wng phaikha chwng, san jora wng phaikha na twi. Hingke norok hinwi mano ri rok hingke bwswk phunukya hingke bwsani ri online o ri rwmani tak poito sokpaiya kho, bohorjani sokpaino saimaya kho. Hingke osa paida sokpaino saimaya hingke paikha. Sokpaikhe ta ang phunukgano nongno. Hingke ang eklogi ani to, ani kunu kwrwi emne najak. Rahul ni bo sokpaiya kho. Hingke ri rok sokpaikhe bongni eklogi ri rwmani, phunukgano nongno sokpaikhe hingke eklogi no. Hingke tini tei vlog log liya o jaga no mwthak sino ta hingke lengkha markeno. Bazar thangya thangmani bisi lengo kolom twi rok nokhomani. Hingke jotono hor kaham, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hingke jotono no osa rogo kaham kwrwng khe guribaidi, sabdan khe guribaidi, bisi bike rok gwnang rok hingke bike phur phar khe ta chalokbaidi. Hingke jotono tata bye bye.